Mundial di Clubnan cu a cuminsa ayera na Marocco den ciudad Marrakech, FIFA a bisa cu despues di cada wega ta scoge dos hungador di cada club pa haci test di doping. Esaki ta un strategia pa Mundial unda cu lo controla tur hungador. Y Shokotan Karate Do Shobukai Aruba lo tin un feria djadomingo awo. Muchanan for di sinku aña te ku adulto ta treina Shobukai Karate i por mira ku tin un interes grandi. Aña 2003 tabata un bon aña mirando kompetensianan ku e muchanan a partisipá tantu aki na Aruba komo den eksterior. Hopi produktief ku e muchanan a bai biaha pafó, nan a bai un kompetensia, un open di Kòrsou. Kaminda mi mes a arbitrá komo international referee i e tabata hopi fruktífero. I lokalmente ta tin un of ta dos kompetensia tambe, no? Lokal tin dos, lokal tin dos kompetensia pa aña, once in a while tin tres kompetensia. Pero entre mas kompetensia ku nos por tin den karate do aki na Aruba, mas e nivel ta subi. Ta subi. Si. Pa djadumingo awor boso nan tin algo spesial pa komprende? Si, pa djadumingo awor lo nos bai tin un un feria ku lo bai tuma luga ariba e e plas di La Salle College. Nos ta bai tin bendemento di kuminda, ta bai tin e car clubnan. Tambe ta bai bin un grupo di Hali, ta bai tin gaita, ta bai tin kaha di orgel, bai tin hopi kos. Tur esaki ta pa rekouda fondo pa pa skol mi nos ta bisa no? Si, pa rekouda fondo pa mi por hiba e muchanan, laga nan wak un karate di un nivel mas halto i klaro semper en kuando seminarionan tambe di kampionnan di mundo manera Junior Lefevre ku ta bai tin un seminario. Anto pa lo mi ke desea di tur e muchanan aki nan hiba nan, ya, tur lokual ku mi por hiba pa nan wak e nivel di karate internashonal. E pueblo mester respondé e yamada pa djadumingu awor pa e feria, kaminda ku e ta un bon gesto, un bon doel e ta pa e muchanan. Sí, e ta un bon gesto. Segun ku por, ya, esun ku por por pasa, nan ta bon bini, algu ku nan duna algu, por mester kumpra un kuminda òf un bolo. E ta welcome. E ta welcome. Ai si. Te men trimpante con sa. Dies or y mainta te cu seis or dja tardi. Seis or dja tardi nos ta cere cu cu premio, nos ta cere cu gaita tambe, si, si. Bon, djadumingo awor no lubida na La Salle nan un dia familiar cu e grupo di karate. Ta un bon doel pa hiba e muchanan pa haya mas experiencia di karate.